Mind ennast on juba kaua aega huvitanud investeerimine, sellepärast, et sellega on siis kombineeritud nii matemaatika kui ka strateegia, mis mulle väga huvi pakub. Ja töövarjutamise võimalus andis siis mulle võimaluse kogeda ja vaadata, milline antud töökoht näeb välja päriselus. Ja seetõttu sain kinnitust, et see ongi just see, millega ma tulevikus võiksin tahta tegeleda. Ma tean, et paljud noored ei tea, mida nad tulevikus teha tahavad, kaasa arvatud ka mu sõbrad, kuid ära karda ja tule ja proovi. See on hea võimalus, kuidas asja kutsuda.